Alo, lŏm bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, bơni ayŏng hiư̆m pă ră anai dŏ ih hiam tơjan mơ̆ ayŏng, huă ƀă kă ayŏng. Huă mơ̆n, hiam tơjan mơ̆n. Anŭn ră anai, ta tơña mơi hmư̆ mơ̆ tơlơi pơhing kiăng tơña pơ ih anŭn ih ƀuh mơ̆ hmư̆ mơ̆ hă ayŏng adơi ta ră ruai tui pơthai anai ñu thâo hlâo leh tơma wơ̆t mơ̆ng ih tơ mơ̆n. Anăp anai arăng brơi tơlơi dưi leh anai jrăp, brơi sem gru nao brơi pơ anih lŏn čar tơpơngư ta anai hiư̆m pă ƀuh mơ̆ tơlơi anai. Hmâo pă tơpul arăng tŭ ơ lĕ. Tơlơi anŭn jing ƀing mơ̆ khua mă bruă anŭn jing ai ñu thâo. Tơdah mơnuih hrup yua kâo anai jing dŏ tơnăng đôč leh, pơhiăp đôč yua dah anŭn hă. Jing kâo ƀuh. Yua, ta hmư̆ tơlơi anŭn jing ang yơh, yom yơh, yua dah tơlơi arăng tŭ ư. Anŭn jing ƀuh kơ rah mơ̆ng hlâo dih anŭn, tơlơi kruh mơ̆ng mŏk thang mŏk hrup ta tơgŭ, ƀuh hrup ta pơblah, hrup pơblah wĭt Yuan. Jing kâo ăt thâo krăn leh mơ̆n ƀu djơ̆ khủng bố ôh ƀuh, anŭn hă. Leh anŭn, ƀing khua mua ta tơnăng ñu hơngah, ñu ră anŭn khủng bố tơmơ̆ anŭn. Ƀuh hiư̆m pă kâo dơ̆ng jing mơnuih ƀu hmâo hrup ba kơ jơlan ôh. Kâo dưi pơhiăp, ƀuh, dưi pơhiăp. Jing ta thâo hlâo jing anai yơh, ƀu găl ôh jing. Ƀu găl ôh, anŭn hă, hiư̆m pă. Anŭn hă. Kră anŭn hiam lah. Hiam tơdah arăng brơi, brơi ta hla kơ, yua dah anŭn hă sem gru ta pô. Mơ̆ng anŭn yơh, mơ̆ng ta krăn rai tơ mơ̆ng anŭn hă. Mơ̆ng anŭn jing ta mơang, yua dah anŭn gŭ dơ̆ng yơh abih bang plơi. Anŭn hă. Tăt yơh ƀuh anŭn. Tui hla plơi anai, tăt Yuan, tăt Yuan, brơi ñu đĕ yơh tơ mơ̆ng anŭn ƀuh. Ñu pơkra čan tăt ñu, pơ̆i ñu, anŭn hă, lăn ta, tơnah ta, tơ mơ̆ng hă. Anŭn hă. Anŭn yua dah, tơdah ta hmâo arăng brơi ta wah, hmâo arăng čăp ñăn ta wah. Anŭn ta ngă tui anŭn yơh. Tăt rĭm plơi dưi tăt Yuan đĕ yua brơi mia thâo đĭ xe đĕ dâo kơ ñu, tăt bih buat công an ñu wah. Anŭn hă. Mă bruă tui anŭn yơh, bĭt khua pơtô ta mă bruă lĕ mơ̆ng anŭn, ƀiădah ƀing đaŏ ta, lĕ ƀing khul mơ̆ cán bộ ană Jrai ba ta, ƀiădah ƀing kơnuă đưm hlâo dih, tơdah ñu dưi wơ̆t lĕ mă bruă tui anŭn hing hiam mơ̆n, tơ mơ̆ng anŭn wah. Dưi wơ̆t mă bruă bih. Tơdah anai ñu kơ mă bruă hrơi, hrup mơ̆ng anai, mơ̆ng pă dơ̆ng ñu čang mă bruă, anŭn hă. Anŭn yơh. Mơ̆ng anai yơh jing mơ̆ng gơñu mă bruă anŭn hă. Jing yom gơñu, tơdah anai hmâo tŏ yua, ta hmâo pap brơi, ta hmâo ƀuh. Tơlơi soh ñu hmâo ngă, ta hmâo anŭn ƀuh. Tơdah ñu ƀu hmâo ngă bruă anai, ta thâo pap brơi lĕ, ñu ta ngă anŭn, lĕ kar anăp tap ană Jrai ba. Ƀuh, arăng ta dih mơ̆n pran jua ta, ơi adai ta hơbĭt ta, ta srăng hmâo lŏn čar ta pô, ƀuh. Anŭn hă. Hiư̆m gơñu anai, hlŏng ƀu thâo ƀuh ôh, anŭn hă. Ƀu thâo gum djru, hiư̆m pă tơlơi mĭn gơñu mă bruă tơ mơ̆ng anŭn. Yơh, yơh. Bơni ayŏng, sa tơlơi yôm abih bang bruă ta kiăng ană ƀôn sang, thâo tơm brơi blan tơm dih ñu dŏ ngă kơnŏ Yuan. Lah. Ta kiăng lĕ tơ ñu wơ̆t klĕ hĭ, wai lăng ană ƀôn sang ta, tŭ čum mŏ ană ñu, wai lăng ană čô ñu, thâo khăp ană tring ta anŭn ta kiăng. Anŭn mơ̆ hmâo tơlơi pơhing anai kơ mơi hmâo brơi hmâo mă mơ̆n mơ̆ng ƀing kơpul ta mơ̆, wơ̆t kơpul Yuan, ih ƀuh kơ mă thông tin ta lĕ wơ̆t Đài Á Châu mơ̆, Đài Hoa Kỳ kơ mă tổng hợp lah. Tổng kết kơ tơlơi ñu pơhiăp ruă rơwe. Anŭn ta tlaih čun ană ƀôn sang anŭn anai ñu ană ƀôn sang tơña kơ rơme pơta anai ñu lĕ. Tơdah arăng brơi sem gru hơget mơi kiăng prăp met. Anŭn ñu tơña ayŏng ah. Yua dah mơni pơnăp hơdră anai lĕ, tui ta ƀuh mơ̆ng chương trình Liên Hiệp Quốc lĕ. Pô phŭn akha. Arăng dŏ mă bruă hơnai lĕ yua Prăng trŭn bia. Lĕ sem gru anŭn Prăng mơ̆, brơi kơ ta hmâo sem gru kŏ rơman anŭn. Lĕ ih ƀham ñul dơ̆ng Prăng mơ̆, đào tạo brơi ñu, hrăm hrăm ar, tui ngă bruă, hơdơr kơ bruă lŏn čar. Pơ tui ih ƀuh anai dŏ, kơ tui anai ƀiă tui ih ƀuh, ih pơmĭn ih pô đôč. Pơ tui gah tui kơmơi krŏm anŭn, anŭn tĕp mah hlak kơ ƀơi anăp sang đôč arăng kŏk anai Yuan mă mơ̆n pơta anai hiư̆m pă lĕ kơdih anai, arăng trŭn anai, trŭn ling kahan, tăm ling kahan mă, ƀôdah arăng brơi tui kơmơi krŏm anŭn, anai črŏp hlak kơ ta kơdih ayŏng. Hlak kơ kŏ rơman anŭn, hiư̆m pă ih ƀuh. Ih pơmĭn lăng. Arăng kơ mĭn tơ anai dah arăng kơnuk kơna krah quốc tế, yua dah ñu, krah UN ñu pơdơ̆ng brơi, krah rĭm ană mơnuih, rĭm boh čar. Ñu pơdơ̆ng hơdră ñu, ñu năng hơdră kơnuk kơna ta tơ hơdră ană gleh. Tơdah pă, anŭn ñu pơdơ̆ng čă tui hrup anŭn, ƀă. Ñu pơdơ̆ng, ñu brơi kơmơi krăm, jing kơmơi krăm lĕ, jing ñu đĕt đĕt đôč, đơn giản biă, anŭn ta jing pô kơtang pô arăng kơñăm ƀiădah anŭn hă. Hrup yơh kơ ñu lŏng năng kơ anŭn ƀă, hiư̆m pă, tơlơi kơ pran jua Việt Nam ñu ngă kơmơi krăm. Anŭn hă. Jing anŭn ñu thâo laih anai, hơdră anai, ngă tơ anŭn ta ka ngoi đôč tơ mơ̆ anŭn hă. Tơlơi phiăn ñu kơ dah anŭn, luật Việt Nam, luật cộng sản hiư̆m pă, ria anŭn ñu kơtang, ria dah cộng sản hiư̆m pă ñu dưi ngă kơmơi krăm, laih ban krư̆, dah anŭn truh tơ rơgơi kơ ta. Ta ria dah ñu khŏm ngă kơtang, tơ mơ̆ anŭn hă. Yua kơ ih năng mơnuih anŭn, mơ̆n ñu hrup yua kơ ră anŭn, ta ƀu hmâo hua, arăng nao mă hua ta, ta khŏm djai yơh tơ mơ̆ anŭn ƀă. Anŭn ta mă, ta kĕ ană mơnơ̆ng arăng, ta khŏm djai yơh tơ mơ̆ anŭn. Anŭn hă. Tơdah ta ƀu djai anŭn lĕ, kơ ăt ta dŏ nao sang krư̆ dơ̆ng mơ̆n, tơ mơ̆ anŭn hă. Anai kơ Yuan kơ ta mơ̆n ñu kĕ tơ lŏn ia ta, ƀă. Ƀă kơ ră laih lŏ. Mă, jih hlâo jih tơ̆ng hmâo tơlơi rơngai. Ƀôn yơh, abih bang khua mua, ană Jrai ƀai ta. Wơ̆t ƀing kơnuă, ƀing khua pơtô, laih ƀing khua mua, klâo pă pul, pơ čar Mi, ƀôdah čar pơkŏn pơkŏn, tơ mơ̆ anŭn. Brơi gum gŏp sa, ƀă, mă bruă sa, mă bruă añăm, anăm mă bruă hơbĭt mơ̆ng roh yăt roh, tơ mơ̆ anŭn ƀă. Anŭn. Mă bruă yơh dua ñu pô, anŭn hă. Čang pơklă rơngai, lui biă. Yuan ră laih. Hlâo jih tơ̆ng djai, hlâo jih tơ̆ng hmâo tơlơi rơngai. Tơl kơ jih djai, ƀing ană Đêga jih djai, jih mơ̆, anŭn jih hmâo đôč tơlơi rơngai. Ƀă. Dah, dua arăng, tơdah jih tơ̆ng hmâo tơlơi rơngai, tơl ƀing mơi djai jih mơ̆, anŭn ƀă. Ƀing Yuan mơi, ƀing cộng sản mơi djai jih anŭn jih dưi hmâo tơlơi yơh rơngai. Tơ anŭn ƀă, tơ anŭn ƀă. Khut khăt hiăp, tăm yơh anŭn ƀă. Hiư̆m ta thâo, ta kơñăm tơ anŭn. Ƀu khua mua ƀă čar Mi, ƀôdah čar pơkŏn pơkŏn, ƀă dŭk dăk, dŭk dăk, ƀôdah ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi Yuan pơhiăp anŭn. Ta ngă sat ta. Pơhiăp anŭn ñu jing ñu čang duah sui hơdră jơlan pơrai ta, lu lin yơh, tơ mơ̆n ƀă. Anŭn hă. Anŭn yơh dah anŭn, hơdră bruă anŭn. Ta kơ lĕ. Ñu khŏm hmâo. Tơdah djơ̆ hơdră ñu rơnŏm, rơnŏm, tơdah ƀu djơ̆ hơdră lĕ, jing hmâo tơlơi pơblah blung. Anŭn hă. Pơblah blung rŭng tan, tơdah Yuan ñu ƀu hmâo pơplih ôh, sai đôč ôh, tơ mơ̆ anŭn ƀă. Ñu ƀu hmâo sai đôč, ñu khut khăt, ñu nao kơnĕk, tơdah ñu nao hơbĭt mơ̆ng Trung Quốc lĕ. Ta ƀu thâo krăn, ñu hơbĭt Trung Quốc, ñu blah ta hă, ƀôdah ñu hơbĭt Trung Quốc, ñu ƀu hmâo blah ta hă, ta kăn thâo. Anŭn hă. Samơ̆ ñu mơ̆ng ta anŭn khŏm hmâo tơlơi roh yăt ñu ƀă. Tơ mơ̆ anŭn hă. Ta ƀu thâo krăn, ta blah, ƀôdah ta ƀu hmâo blah ôh, yua kơ mă bruă kơ ta čă tui hloi kơ quốc tế mơ̆n, ƀôdah tui mă bruă kơ pă hơdră bruă ta mă bruă čang mă keh kal čang mă rơnŏm, čang mă tơlơi hơdip nŭk nŭk ơi mơ̆n. Tơ mơ̆ tơdah kơ ñu dưi anŭn. Tơdah kơ ñu dưi, tơdah dưi pap brơi, tơdah hĕ anai mơi mă laih lŏn ala dih. Kơ anai mơi pap laih kơ jih yơh anai tơ. Anŭn. Tơdah ñu ƀu dưi pap lĕ. Anŭn khŏm hmâo tơlơi blah yơh. Anŭn. Ƀôn ră ngui tơlơi ană hơdip ană mơnuih ta ƀuh. Yua hơget lĕ, ană Jrai ƀai ta ñu hmâo du ai tơi, huĭ kơ djai lu đơi, kơ hmâo anŭn hă. Kơ ñu, kơ ƀu thâo krăn ta, kơ anŭn hmâo mơnuih hin, yua ană Jrai ta yap mơnuih hin yơh. Hmâo tơlơi đaŏ prŏng, yua anŭn hă. Kăn huĭ hĭ djai, anŭn hă. Kăn ƀing mơ̆ pơgrŏng sa dơ̆ng, ƀing rơnŭk dơ̆ng. Hlŏng ƀu thâo huĭ djai ôh. Ƀă. Ih năng Yuan mơ̆ pơgrŏng sa mơ̆n rơnŭk rơnua mơ̆n jang bruă hmâo sĕ anai sĕ adih. Kơ ñu nao ñă lŏn tơnah ta ƀuh. Ƀu huĭ djai ôh. Ƀu huĭ djai ôh. Ƀă, anŭn hă. Ih năng, ƀu ta hmâo tơlơi đaŏ laih, kơ ta huĭ djai, laih ta hin mơ̆n ƀu huĭ sai huĭ hmâo djai rơmơ̆n, tơ mơ̆ anŭn hă. Huĭ djai. Anŭn, hiư̆m pă tơlơi mĭn ta. Anŭn, ƀơi Yuan dih anŭn, ih năng sĕ hmâo sĕ. Kơ ñu nao pơhiăp ta ƀuh. Ñu ƀu huĭ djai ôh lah. Yơh, yơh. Tơnăng bruă tơ anŭn, djơ̆, yua kơ ñu pơgrŏng, yua ñu khĭn. Anŭn hă. Tơdah ta ngă anŭn, hrup yua anŭn, mơnuih lel, mơnuih ƀiă, mơnuih hên ñăt tơ mơ̆ anŭn ƀuh. Hrup anŭn, hiư̆m ta thâo mă bruă lĕ, hiư̆m thâo sai huă, kem sang anŏ lĕ. Anŭn hă. Anŭn. Yua dah, tui ih pơhiăp anai yơh sa tơlơi yôm kơ ană ƀôn sang ta hmư̆ anŭn tui kâo ƀuh anai. Tui ih ƀuh anai lĕ, tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta lĕ anŭn. Yua dah ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu jing, yua anŭn ñu huĭ djai. tơlơi đaŏ ñu đing, mơ̆ng bruă lŏn čar ñu đing, mơ̆ng lŏn čar ñu đing, gơ̆t ñu đing, thâo tăm hmâo čar tăm đaŏ, ñu đing anŭn lah. Ơ lah. Ñu dah ñu kiăng ñu ngă bruă đĭ čar ñu kiăng tơ arăng đôč ñu. Ñu lĕ kiăng ñu hy sinh ñu pô ñu ƀu ngă ôh. Yua gơ̆t lĕ ñu đing jing. Tơlơi đaŏ mơsĕ, tơlơi đaŏ ñu lĕ Ơi Adai thâo hmâo sĭt thâo đaŏ. Ñu đaŏ, đaŏ kiăng mơnuih lu, đa đaŏ kiăng kơ prăk anai, đa đaŏ kiăng ngă mục sư anai, đa đaŏ kiăng ngă khua anai. Anŭn lĕ ñu đaŏ ñu anŭn, ñu đing jing. Anŭn ta čang tŏ mơ̆ hrơi anai, ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hiư̆m pă tơlơi anŭn brơi pơdơi hĭ abih bang, tơlơi đing anŭn brơi ta thâo krăn ta pô hlơi ta jing, ta lĕ jing mơnuih Đêga, mơnuih pô phŭn pô lŏn. Anŭn mơi dŏ pơ Thái anai, lĕ lu tơlơi pơhing ayŏng adơi plơi pla ta hyu mă ră anai, anŭn wơ̆t ih pơ ih mơsĕ mơ̆n. Mơi hmư̆, ta hmư̆ hing ră anai hmâo pă tơpul. Mă bruă gum gôp hơnai, ta hŏk mơak ayŏng ah. Tui lĕ kơ kiăng, arăng tŭ ư, hơbĭt Prăng brơi tơlơi dưi sem gru kơ rơman sem gru anŭn lĕ ƀu djơ̆ ta pô ruah ôh, sem gru tŏ mơ̆ng rơnŭk Prăng đưm. Sem gru anŭn lĕ, jing sem gru blah ngă đưm dih sem gru anŭn lĕ jing tơlơi sĭ mơnia. Kơ rơman anŭn. Ta lăng lịch sử anŭn ƀuh yơh. Hlâo dih rơnŭk, hlâo kơ rơnŭk ñu yâo Ba Yarka lĕ sem gru ñu pha mơ̆n. Ƀu sem gru kơ rơman anŭn lĕ, jing hmâo tơlơi djim mơnuih, sem gru kơ rơman tui dŏ pơtlê. Tơlơi anŭn Prăng ñu chấp, Yuan ñu yâo, pơhiăp Yuan ñu yâo chấp thuận. Ƀing ñu mơ̆ brơi tơlơi dưi, yua kơ rơ̆ng đa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi, pơ ih dih, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t Việt Nam kơ kaĭ mơsĕ mơ̆n. Ƀuh kơ ơi khua Viêm Thom, yua kơ ơi khua Viêm Thom hlâo dih lĕ ñu ƀu nao ôh, ñu dŏ čar Mi, yua kơ ñu ƀu čưh ôh čar Mi. Anŭn tơlơi anai lĕ ta pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ Viêm Thom ñu mă bruă djơ̆, yua kơ djơ̆ lĕ. Čar Mi đưm đă hlâo dih yua dah Mi lĕ ƀu hmâo pia ană Yuan ôh. Prăng pia ană Yuan. Trŭn pơta dih. Prăng pia ană Yuan trŭn pơta dih lĕ hlâo dih ñu kơ thăk tơ blung hlâo lĕ Nhật, kiăng Nhật anŭn kơ Prăng. Mŭt hăng ană ƀôn sang ta, ñu trŭn pơ Prăng anŭn, Yuan anŭn lĕ ñu yâo, hơnai kơ tơlơi thời kỳ ñu đôč, thời kỳ Prăng, Yuan črê tơlơi Prăng, Čan Tông, Čan Tông Prăng đôč. Nong kơnăm Prăng hyu mŭt djăp lŏn.